Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫутҫанталӑка упрасси кашнин тивӗҫӗ. Кремльте Раҫҫей Патшалӑх Канашӗ иртрӗ. Унта экологи ҫулӗнче тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Вӗсен тивӗҫӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Паян правительство ҫуртӗнче чи лайӑх тата тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет служащине палӑртрӗҫ. Пӗчӗккисене валли асамлӑх каҫӗсем. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ пурте пӗлекен Хӗрлӗ калпак юмаха ҫӗнӗлле курма сӗнет. Раҫҫейӗн ҫирӗп аталану ҫулӗ ҫине тӑмалла, анчах экологи енчен таса технологисем ҫине пусӑм тумалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫакӑн пек тӗллев лартать. Кун пирки паян Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ларӑва уҫнӑ май Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв таса шывпа, вӑрманпа пуян пулнине палӑртрӗ. Анчах ҫак пуянлӑха упраса хӑварма малашне те ҫурма мерӑсем ҫеҫ йышӑнсан, ҫитес ӑрусем валли тавралӑх пурӑнма юрӑхсӑр пулӗ терӗ вӑл. Раҫҫейри хуласенчен ҫурринче сывлӑш хура пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ транспорт пысӑк витӗм кӳрет. Халӑхӑн 7 процентне таса шывпа тивӗҫтермен. Мӗнпур регионта экологи лару-тӑрӑвӗ ҫулсерен япӑхланса пырать. Ҫитес ҫул экологи ҫулталӑкӗ пулнӑ май ку ыйтупа уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлӗҫ. Паллах, ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ пулмалла. Чи малтанах предприятисемпе организацисенчен тухакан каяшсене чакармалла, ҫӳп-ҫапа тирпейлеме пуҫламалла, экологи пӗлӗвне ӳстермелле, халӑха ятарлӑ акцисене явӑҫтармалла. Чӑваш Енре экологи енчен пысӑк пӗлтерӗшлӗ темиҫе проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӑл шутра каяшсен полигонне хута янӑ. Шупашкарти Заовражный тӑрӑхӗнче шыв тасатакан станци ӗҫлесе кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигон тӗнчери чи пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсен шутӗнче. Ҫавӑн пекех республикӑн районӗсенче те ҫӳп-ҫап тирпейлекен станцисем уҫма тӗллев лартнӑ. Рейтинг информаци коммуникацисен центрӗ Раҫҫейри кӗпӗрнаттӑрсен кӑҫалхи рейтингне ҫӗнетнӗ. Малти вырӑнсенче Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин, Тюмень облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Владимир Якушев тата Тутар Республикин президенчӗ Рустам Минниханов. Михаил Игнатьев 16-мӗш вырӑнта. Ку витӗмлӗ ушкӑн. Рейтинга экспертсем хушшинче ыйтӑм ирттерсе палӑртнӑ. Вӗсем вара кӑҫал ытларах экономика тата социаллӑ ыйтусене мӗнле майпа татса панине шута илнӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем чи лайӑх ӗҫчене палӑртрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ, ҫамрӑксен политики, ҫӗнӗ технологисем, вӗрентӳ. Тӗрлӗ сферӑна тимлекен хушшинче чи пултаруллӑ ӗҫчене улттӑмӗш ҫул суйлаҫҫӗ. Чи пултаруллисене тупса палӑртас тӗллевпе ирттерекен пуҫарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал 30-а яхӑн патшалӑх тата муниципалитет ӗҫченӗ хутшӑннӑ. Икӗ тапхӑрпа иртнӗ вӑл. Малтан правительство ҫуртӗнче пахаланӑ ӗҫсенчен чи ӑнӑҫлисене суйласа илнӗ. Вӗсем пурте халӑх пурнӑҫне ҫӗнӗ шая туртса кӑларма тивӗҫ. Калӑпӑр, яла аталантарас тесе мӗн тумалла? Мӗнле йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тивет кулленех ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен? Халӑхпа пӗр хуранрах пиҫекен пуҫлӑхсем кӑна ҫак ыйтӑва хут ҫине пӑхмасӑр тӳрех хуравлама пултарӗҫ. Вӗсен шутӗнче Патӑрьел тӑрӑхӗнчи специалист Марина Исаева. Эпир хамӑр проектра тӗрлӗ ял поселенийӗнче мӗнле тӗрлӗ ыйтусем, ӗҫсем тунисене эпир мӗне фотокурав йӗркеленӗччӗ. Ҫав фотокуравсене ярса панӑ кунта. Унтан тӗрлӗ-тӗрлӗ экологический субботниксем хатӗрленисене, ял пухӑвӗсене хутшӑннисене. 2014-мӗш вӗҫӗсемпе 2015-мӗш ҫулта эпӗ временный глава, вӑхӑтлӑх главасен мӗне ӗҫӗсене пурнӑҫласа пытӑм. И ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ эпир республиканский конкурсра мӗне клубпа хутшӑннӑччӗ, ҫавсене кӑтартса ӗнтӗ. Патӑрьелсенчен кая мар ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Тӳрех икӗ специалист Татьяна Аверьянова тата Вера Николаева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн Хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче ача пахчинчи шӑпӑрлансемпе, шкул ачисемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлнӗ вӗрентекен ҫын нушине чуна ҫывӑх йышӑннипе халӑх хисепне тивӗҫнӗ. Тӗрӗссипе каласан эпӗ кӗтнӗ. Эп мӗншӗн тесен хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп. Ман ӑшра туйӑм пулнӑ. Эп ҫакӑнта начар вырӑнах йышӑнмастӑп тесе. Вӑл тӗрӗссипе каласан хама пысӑка хуни те пулать пуль тен, но анчах та пулнӑ ман ӑшра ҫавӑн пек туйӑм. Шанса панӑ яваплӑ ӗҫре хӑвна шыври пулӑ пек ирӗклӗн туятӑн пулсан эс хӑв вырӑнта. Ун пек чухне кулленхи хут ӗҫне пурнӑҫласан та чӗрере сӑвӑ йӗркисем ҫуралаҫҫӗ. Ҫапла юстиципе пурлӑх министерствинче тимлекен Светлана Баранова ҫак ӑслайпа усӑ курса ӗҫӗ-хӗлне уҫӑмлатса панӑччӗ. Вӑл Чӑвашри мӗнпур саккун йӗркисемпе пурлӑха хут ҫинче мар, электронлӑ регистрта упрама сӗнекеннисенчен пӗри пулнӑ. Вӑлах ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗ те. Мала тухнипе пӗрлех яваплӑх та ӳсет. Пуҫласа янӑ тата хута ямалли проектсем паянхи кунӑн ҫитменлӗхӗсемпе ыйтӑвӗсене татса памалла. Эппин, паянхи уяв хыҫҫӑн ҫанӑсене тепӗр хут тавӑрма вӑхӑт. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Ваттисен сӑмахне шута илмесӗр яваплӑ ӗҫре тӗрӗс йышӑну тӑваймӑн. Ахальтен мар Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ваттисен канашӗ йӗркеленӗ. Пурнӑҫ кукӑр-макӑрне витӗр куракан шурсухалсем кӑҫалхи пӗтӗмлетӳсене черетлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Вӗсемпе пирӗн куракансене ваттисен канашӗн ертӳҫи Лев Кураков паллаштарать. Промышленные продукции туса илес калӑпӑшӗ индекс физического объема тесе вырӑсла. Кӑҫал пирӗн республикӑра 110% таран ҫитет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Ял хуҫалӑх продукцийӗн туса илесси 107% пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӳсет. Вӑл кӑтартса парать пирӗн республикӑра экономика енчен тӑрӑшса ӗҫленине. Ҫулсем пирки хулара та хӑш-пӗр кӗтессене ҫитсессӗн ҫулсем питӗ япӑх. Анчах та укҫа-тенкӗ ҫул ҫине янӑ укҫасене кирлӗ пек вӑхӑтра пурне те эффективлӑ ку таранччен илсессӗн усӑ куратпӑр тесе калама йывӑртарах кунта та ӗҫсем нумай. Ҫак ыйтусене эпир питӗ сивӗч пӑхса тухатпӑр. Мӗншӗн тесен мӗнле йывӑр пысӑк руководитель пулсассӑн та, хӑватлӑ руководитель пулсассӑн та айккинче пӑхса тӑракансем пирӗн нумайрах. Пирӗн пурин те пӗрле пулса ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тесен пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Кам чиновниксем, кам руководительсем, муниципальное образование руководительсем. Пӗрлехи транспорт карттипе усӑ куракансене ҫитес ҫултан улшӑну кӗтет. Ҫӗнӗлӗхсене общество палатинче уҫӑмлатрӗҫ. Халиччен ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем пӗрлехи транспорт карттипе автобуспа та, троллейбуспа та, хула тулашӗнчи транспортпа та ҫӳреме пултарнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа асӑннӑ категорири ҫынсен пӗр транспорта ҫеҫ суйлама ирӗк пур. Компенсаци илес тесен малтанах транспорт карттине туянмалла. Унтан тӑкаксене саплаштарас тесен социаллӑ хӳтлӗх пайне кайса заявлени ҫырмалла. Вӑл малтанхи пекех 150 тенкӗпе танлашать. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫул ҫӳревсен шучӗ нумайланать, ҫавӑнпа та республика правительстви халӗ ку тӗлӗшпе ыйтӑва пӑхса тухать. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине общество транспорчӗ тӗп хулара ирхи 3 сехетчен ҫӳрӗ. Кун пирки Шупашкар хула администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх, энергетика, транспорт тата ҫыхӑну управленийӗ пӗлтерет. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине уяв программи анлӑ та пуян пулӗ. Хӗрлӗ тӳремре 23 сехетре концерт пуҫланӗ. Унта чӑваш эстрада артисчӗсем, вокал студийӗсем, фокусниксем, фаерщиксем хутшӑнӗҫ. Ҫурҫӗр иртсен светодиодлӑ экранпа ҫӗршыв президенчӗн Владимир Путинӑн саламне курма май пулӗ. Ҫурҫӗр иртни пӗр сехетре хӗрлӗ тӳремре салют ярӗҫ. Ирхи 3 сехетчен конкурссем, вӑйӑсем иртӗҫ, дискотека пулӗ. Республикӑри театрсенче ҫак кунсенче пӗчӗк куракансене хапӑл. Кашни культура учрежденийӗсенчех уяв умӗн тата Ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнче юмахсем пыраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ пурте пӗлекен Хӗрлӗ калпак юмаха ҫӗнӗлле курма сӗнет. Академи драма театрӗн ҫавнашкал йӑла-йӗрки пур. Вӑл ачасем валли кашни ҫулах ҫак Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ тӗле ҫӗнӗ юмах хатӗрлесси. Малтанласа эпир ӑна 20 ҫул каялла, 25 ҫул каялла чӑвашла выляттӑмӑрччӗ Академи театрӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ пирӗн чӑваш ачисене чӗнсе килеттӗмӗрччӗ, ялти ачасене, хуларисене чӑвашла вӗрентес теттӗмӗрччӗ. Кайран вара эпир те вырӑс чӗлхи ҫине куҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал юмахсем лартасси вӑл пирӗн те ытти театрсем пекех йӑла-йӗрке пулса кӗрсе карӗ. Паян вара театр пӗчӗккисене компьютер е телевизор умӗнчен хӑпма сӗнет. Хӗрлӗ калпак юмах вара кунта тата кӑткӑсрах. Унта пурте пӗлекен геройсемсӗр пуҫне ют планетӑран вӗҫсе килнисем те пур. Вӗсем асамлӑ чул шыраҫҫӗ. Ӑна хӗрлӗ калпакран туртса илме тӗллев лартнӑ вӗсем. Ачапча валли вылясси вӑл пушшех те питӗ кӑткӑс, ӑна питӗ пӗлмелле выляма. Ача-пӑча вӑл тӑрӑшмасӑр вылясассӑн тӳрех куҫне хупать те ҫывӑрса каять. Питӗ тӑрӑшса вылямалла, пӗлсе вылямалла. Ҫавӑнпа та ачапча умне тухасси вӑл питӗ кӑткӑс япала. Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ кӑткӑс сюжетпа ҫеҫ мар, интереслӗ тумсемпе, янра юрӑсемпе, йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑсемпе илӗртет куракансене. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.